Batuk adalah refleks alami tubuh yang berfungsi untuk membersihkan saluran napas dari iritasi dan lendir. Namun, batuk memiliki beragam jenis yang dapat dibedakan berdasarkan sifat akutnya. Menurut Dr. Patriotika Ismail Sepede, seorang dokter spesialis penyakit dalam dari Rumah Sakit St. Elizabeth Bekasi, memahami perbedaan ini penting untuk mengetahui kapan harus memeriksakan diri ke dokter. Batuk akut. Batuk akut adalah batuk yang berlangsung dalam waktu singkat, biasanya beberapa hari hingga 2 minggu. Batuk ini seringkali merupakan gejala awal dari penyakit lain, seperti flu atau iritasi saluran napas akibat polusi udara, alergen, atau asap rokok. Batuk akut dapat dibagi menjadi 2 jenis, batuk produktif, berdahak, dan batuk non-produktif, kering. Batuk produktif, berdahak. Batuk produktif adalah batuk yang menghasilkan lendir atau dahak. Ini biasanya terjadi karena tubuh berusaha mengeluarkan lendir yang menumpuk di saluran napas akibat infeksi atau iritasi. Batuk berdahak umum terjadi pada penderita flu atau bronkitis. Batuk non-produktif, kering. Batuk kering adalah batuk yang tidak menghasilkan lendir. Ini seringkali disebabkan oleh iritasi pada tenggorokan atau saluran napas, misalnya akibat polusi udara, asap rokok, atau alergi. Batuk kering juga bisa terjadi pada tahap awal infeksi virus seperti flu.